Bugün sizlerle birlikte uçağı hızlı bir şekilde çalıştırıp süreceğiz ve hızlı bir şekilde iniş yapacağız ve bunun bir dünya rekorunu kıracağız. Neyse, ben şimdi oyuna giriyorum tamamıyla. Hemen geliyorum. 3 2 Evet beyler, şimdi geldik. Hazırsanız başlıyoruz. 3 2 1 başla. Beyler çok hızlı tuşa bastım. Şimdi böyle daha önemli görmek. Buradaki hızı birazcık alçaltmak lazım. Uçağımızı nasıl yaşatacağız o zaman? Hadi bismillah. İniyoruz. Bir dakika. İkinci deneme. Evet beyler, şimdi ikinci deneme için bunu aldık. 3 2 1 başla. Abi ne yapıyor? Dur bir dakika. Hadi başlayalım. Hadi beyler başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse, bunlar çocuğu buluyorlar. Bunlar da diyor, dedi arasında yemeği bekliyoruz. Ben gelemem dedim. Cafer, işte o küçük oğlu. Karışık durumlar var. Cafer'i de o götür dedi. Şimdi bunları... Evet beyler, başardık. Özlem biliyor. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.